Seung Hee kitinu chu jan khat Seoul khopi a achenna building sunga ahung lutna, room sunga agalutna ahile, light bulb ana se in, chule closet a thil gin ahin ja in, aman jong check agabol a ahile ima ana um pon, hinlah akile heihei in mi khat in attack ahin bol tai. Nikho ijat ham jou a jingkah nisa ahung so pet in hiche building mama a um room khat a chun Cho Kyung Min kitinu chu a imut pet in akihelou mi khat in ana koi in, alarm ahung gingin in akihelou mipa chu athoudoh in, numeinu an chu aneh jouvin room a pat in apotdoh tai. Minute ija ham jouvin Kyung Min jong ahung kithoudoh in, chujouvin painkiller lou chu aluchang nat olna dingin ane in ahi. Amanu hin nikho ija ham masanga pat a chu akithodoh seh le lunat anei ji ahi. Fridge a bongnoi lhomcha ana um jeh chun alungdong lheh in, chujouvin thil ho chu akoitup chet in anatohna mun a dingin ache tai. Akot chu kil ding agotna ahile, door lock keypad chunga chun nen ahin mu in, aman jong nen chu athih theng jouvin kot chu lock abol tai. Kyung Min natohna mun a atohkhompi clerk khat in customer ho chu alahpeh peh jengin ahile, alungnop mo lheh jengin, hinlah ima asei ngam pon ahi. Chule a best friend nu Oh Hyo Jo kitinu jong chu ahung kimun, amanu jong chu hilai mun a chu na atoh ahi. Train a ahung kile pet lhon in, work toh kirelate thu ho aseikhom lhon in. Chule hiche pet chun train a tou Kim Gi Jeong kitipa chun numei teni kihou chu athim in ana ve in ahi. Ama jong building ahung lhun lhon in night shift guard a pang Han Dong Hun kitipa in box khat, day shift guard pa in Kyung Min ana dalhah peh chu ahung pe in. Aman jong box chu a room a ahin dom phei in ahile, kot a anu in notes ana beh chu ahin mu in. Kot kahon thei lou jeh a box chu reception mun a kana dalhah peh ahitai tin ana sun in. Chule a lock cover jong chu ana kihon amu e. Chujouvin Kyung Min in anu call abol in, a door lock password akhel thu aseipeh in, visit nahung bol ding phat le call hin bol masa jin tin asei in. Chule anu jah a door cover chu nang hon ham tia adoh le anu in kahong poi tin ahin donbut e. Ama jong alut got pet in polanga thil gin khat ahin ja in, mi khat in a door lock a passcode type abol a passcode dihlou ameh gin chu ahung kija in. Chule kot chu hon ama hon teitei ding atin, ahondoh joulou phat in akihelou mipa chu apotdoh tai. Chomkhat anga jouvin Kyung Min in kot chu kangkhen chan ahong in, polang chu avet lele vangin koima amu pon, ahinlah cigarette butt khat chu tola ana um in ahi. Police ho call abol in, cigarette butt a fingerprint alah ding uvin asei in, hinlah police officer teni in report bolbol jongle chun crime scene aum lou a ahile ima kabol thei hon lou ding ahi tin asei hon tai. Hiche ni jan a Kyung Min jong a imut lhah phat in akihelou mipa chu a bathroom a ahung potdoh in akoma aga kijem kit tai. Jingkah in Kyung Min jong luchang na pum in ahung kithoudoh kit in, natong a ache masang in day shift guard pa chu akihoupi in, security camera footage chu check bol thei ham tin adong in ahile, ahithei e tin guard pan ahin donbut in. Hijeh chun in ahung kile teng le check bol ding ati tai. Anatohna mun ajot masang in realtor khat aga kimupi in, a building koma um apartment dang khat chu aga ve in ahi. Natohna mun a lunch break pet in agolnu Hyo Jo in adai in, nakivenna ding in dongma neidoh in tin asei in ahi. Lunch kichai jouvin sales aboldoh teitei na ding in a customer Gi Jeong kitipa chu kamdam sel in akihoupi in, amani jong akihou hou hon a ahile kinaicha a cheng ahi hon chu ahung kihedoh hon in, Gi Jeong in jong numeinu jah a nang hi kamu kha ji e tin asei in ahi. Transaction akichai phat in Gi Jeong chu a business card ape in, Gi Jeong in numeinu chu date a coffee donpi ding in ajol in, hinlah nungahnu chu anop lou jeh in pasalpa jong sales muna ding meimei a nei kiflirt pi ham tin ahung lunghang tan. Chuphat in security hon golhangpa chu ahung kaidoh tauve. Nilhah a achenna building ahung lutna ahile, Dong Hun chunga a boss pu chu ana lunghang in, jana nangin duty napoh phat le ipi dia boina um um jing ham tin ana phoh in ahi. Kyung Min jong elevator a alut pet in same floor a che ding pasal khat jong ahung lut in, hiti chun aumna floor alhun hon phat in pasalpa chu a room a alut angah in, chujouvin ama jong ahung potdoh in ahi. Hiche ni jan a a imut pet in akihelou mipa chu alupna noiya pat in ahung toidoh in, Kyung Min chu imutna lou khat akap in, chujouvin a toothbrush ajahpeh in, akisil theng jouvin bathroom sung chu hoisel in asutheng in, chujouvin numeinu koma aga imu lha kit tai. Kyung Min jong ajing nikho in anatohna mun a a boss pun akimupi in, a contract kichai thu aseipeh in, hinlah anatoh ahoi jeh chun permanent a hire bol ding ati tai. Ahinlah tukal a mental stress anei jeh in Kyung Min chu akipah behseh pon ahi. Extra hours na atoh pet in unknown number khat in call ahin bol chu athapeh in, Chule bus stop ma aum pet in call chu ahung kit in. Chule hiche pet chun Gi Jeong jong hilai mun a chu ahung ahin mu in. Ama jong ajam mang got na ahile, Gi Jeong chun aman in taxi khat kilah khom dingin asei tai. Chupet in Kyung Min natoh khompi Seong Ho kiti gollhang pa jong hilai mun a chun ahung in. Gi Jeong chu ano mang in, chujouvin numeinu chu a in mun a car in ahung thah in. Kithopina na ngaichat teng le kiphatlam lou hel in call nei hin bol jin tin aseipeh e. Apartment agalhun a ahile, a room light ana se in, chupet in kot koma mi khat adin ahin he in. Aga hon a ahile, ahin kilhonpi Seong Ho chu kot koma ana ding in, numeinu in car a a wallet akidalhah chu ahin choipeh e. Pasal pan room a light se amu phat in sip phatpeh ding ago in. Asip jou phat in coffee beh don dingin numeinu in alho in. Chule pasal pa in bathroom agajah pet in a room sunga athil koi ho ana kichun lele chu ahin mu in. Chule Seong Ho hin a apartment number iti ahet ahidem tia alungthim jeh chun downstairs a coffee cho a che dingin akilep in. Police ho chu call agabol tan ahi. Detective li le officer khat jong hilai mun chu ahung lhung lhon in. Kot chu ahon uva ahile, Seong Ho chu athi a ana um chu ahin mudoh tauve. Chuphat in Kyung Min chu police station a thudoh nei dingin apui uvin. Police ho call abol pet na mi chomkhat in ami ginmo pa ana tha ding chu atahsan pouvin. Hijeh chun mi that pa toh kithohi dingin agingmo tauve. Hinlah evidence anei lou jeh u le, masanga numeinu in a room sunga mi ahung lut got thu report ana bolna jeh chun, mi that pa toh chun kithohi lou ding ahi chu ahe tauvin, police station a pat in ahin lelha doh tauve. Ni chomkhat jouva anatohna mun akile phat in, a boss pa in permanent employee hi dia offer abolna chu revoke ale bolpeh in, toh ding neilouvin aum tai. Building mun akile phat in security guard pa jah a camera footage ho chu vet dingin asei in. Hinlah hallway camera footage ho chu akisem thu ana hi in, chule guards pa in, na kot ana hong gu pa chu nang apartment kom mama a cheng jukham khat in, a room ahet khel jeh a ana hon got dan ahi tin asei in ahi. Hinlah Kyung Min chu alungthim jeh chun apartment sung chu alut masangin guards pa chu ahin kipui in check abolsah lele in. Hinlah insunga chun koima ana umpoi. Ahivangin athil ho vang chu akoina a pat in ana kichun lele kit in, coffee beans jong tol a chun ana thangdah in ahi. Chujouvin a realtor pa call abol in, in thah a chu akichun doh nom thu asei in. Chujouvin coffee beans ho chu aloh theng in ahile, cupboard noi a chun apartment dang khat chabi ahin mudoh in ahi. Aman jong chabi chu achoi in, kot ho chu aban ban in test abol in ahile, movie kipatna a Seong Hee room chu agalut tai. Asunga chun koima ana umpon, chule male a pat in ana cheng nom in chu ahin mudoh in ahi. Anatohna mun a agolnu Hyo Joo computer a kona Seong Hee card room sunga amu chu statement check abol lhon a ahile, 8 PM seh le dukan khat a 3.20 dollar man thil achoh ji chu amudoh lhon tai. Chule card statement a phone number kijih chu call le text abol lhon a ahile, koiman answer ahin bolpoi. Saturday nikho ahi jeh chun convenience store mun a che a numeinu chu gakhol doh ding ati lhon in, amani in jong store sung chu akhol lele lhon a ahile, 3.20 dollar man chow kijoh chu ahin mu lhon in. Chuin amani jong numeinu nga toh gom chun dukan sunga chun lunch ane lhon tai. An aneh pet lhon in a phone a message chu reply ahung kibol in. Chule hiche pettah chun numei khat in chow achoh chu ahin mu lhon tai. Amani in jong numeinu nungnung chu ol ol in ahin jui lhon in. Lam kikah ana um phat in achom chom in akikhen lhon in. Chomkhat jouvin Hyo Joo in numeinu chu agadel pha in, hinlah amanu chu Seung Hee ana hipon ahi. Alangkhat a Kyung Min in jong mengcha khat in chow ana neh ahin mu in. Chule mengcha lhailutna building sung agavetna ahile, ahom keu a um porridge cup tampi ahin mu in. Aumdan hi mi khat hin mengcha hi avah ji dan ahi. Ama jong compound sung agalutna ahile, door lock chu ama building a lock mama toh ana kibah chu ahin mu in. Aman jong code dihlou tamtah ijat vei ham ameh jouvin, jan khat a a lock a vutvai mat chu ahin geldoh in. Vutmatna number ho chu apatep lele a ahile, lock chu ahin hongdoh tai. Chujouvin ama jong insunga chun alut in, insung chu akhol lele a ahile, bedroom a Seung Hee tahtah nu chu ahin mu in. Amanu chu lupna toh ana kikan bet in, abana jong lou ana kikhai in ahi. Kyung Min in 911 call abol gangchal in, hinlah ima asei man masangin mi manpa chu ahung lut in. Hijeh chun call chu athat peipei in lupna noiya chun akisel tai. Mipa chun Seung Hee phone achoi in text reply hin bol ji chu ama ana hi dan ahi. Mi manpa chun Seung Hee thana dingin lou khat akap in, Nang khel ding mi khat kakimu tai, tin aseiyin. Hichu Kyungmin aseina ahi. Mimanpa chun room dang a thil khat agalah got pet in Kyungmin jong lupna noi a pat ahung toidoh kit in. Hitia kot koma akisel toh kitoh in pasalpa chu ahung kile in. Thing atna khat ahin choiyin Seung Hee blanket chu alah lhah peh a ahile akeng chu ana um tapon ahi. Chule atahsa jong hiti mama a chu tan ding ati ahitai. Chupet in police siren gin ahung kija in. Mimanpa in jong window a pat a police ho chu check agabol pet in Kyungmin jong akiselna a pat in ahung potdoh in jamdoh ding agotai. Hinlah kot aphah pet in aphone akidalhah chu ahin geldoh in. Chule hiche pet chun aphone jong chu ahung ging tai. Hiche mi phalou pa in jong ahin ja in, hiti chun town sunga chun mai kitom pum in numeinu chu ahin del tai. Numeinu jong apeng in akithopi ding mi asam in, hinlah koiman ajahpeh tapoi. Hijeh chun ama jong store khat a akisel den tan ahile, mimanpa in ahin mudoh kit in, hinlah numeinu chu tha ding agot laitah in, Kyungmin loinu in pasalpa chu kangta lai in ahin tanglhu in, pasalpa jong akithoudoh gangchel in numeinu chu alekhet tan ahi. Ahinlah hiche pet chun police car khat in hilai mun chu ahin jot pah in, Hyo Joo in police ho chu asam tan ahile, mimanpa chu akicha in ajam bang tai. Chujouvin Detective Lee in numei teni chu jou asei hon ahisah jeh chun aphoh in, ajeh chu insung chu akhol uva ahile, koima aumpon, Kyungmin phone jong amu jou pouvin. Chule pasalpa mel jong hehon louva, school watch lui khat akibu bou chu ahet hon ahijeh chun atahsan mo cheh in ahi. Chupet in police officer dang khat in thu ahung lhut in, Seung Hee tahsa chu nenpaina a amudoh u thu chu ahung sei tai. Pungkal ija ham jouvin police hon Gi Jeong chu thudoh nei dingin station a ahin pui tauve. Ajeh chu Kyungmin in amapa chu address card ana pe ahin, chule security camera a numeinu ajui lele amu u ahi. Gi Jeong chun punglui khat jong akibu in, chule carpenter ahijeh chun athing atna a Seung Hee keng chu a-at hidingin angoh uve. Police hon Gi Jeong chu thudoh anei nei jeh uvin ama jong ahung lunghang doh in, akitom tan ahile lock up a akoi lo tauve. Ngaidam akithum jouvin Lee in numei teni chu in a asol in, lungnom tah in um hen tan tin alhamon e. Hitichun Kyungmin jong a apartment thah a chun ana kichon lut tan, chule kivenna dingin window le kot ho chu guard hoitah in asem tai. Alangkhat a evidence aumlou jeh in Gi Jeong jong ahin lhadoh tauvin, chujouvin ama jong Kyungmin apartment lui a chun agache in, Dong Hun jah a Kyungmin chung thu agakhol a ahile akichondoh tai tin ahin seipeh in. Chuphat in numeinu sopi dan in akilep in, apa damlou thu asei in ahile, Dong Hun in Kyungmin address thah chu ahin pe tan ahi. Chomkhat jouvin Kyungmin in thah a chun package khat ahung kithot in, asunga chun mimanpa in a phone akidalhah chu ana um in, chule phone a chun a-imut pet a alim ija ham ahin mudoh tai. Chuin phone thah a chun agolnu Hyo Joo in video call ahin bol in, akihou pet hon in video a chun agolnu room sunga mithatpa chu ahin mu in. Chuphat in Kyungmin jong achabi jong laman louvin in pam langa alhaidoh gangchel in, Hyo Joo umna building chu ajon tai. Mi khat hung potdoh toh kitoh in building a chun agalut in, video call a chun mithatpa in agolnu keng chu tan ding agotan. Hijeh chun ama jong agangthei pen in alhai in agolnu room kot chu ahon ding ago in, ahinlah ahong jou pon ahi. Aman jong fire extinguisher a chun lock chu akhen tan ahile, akhet hong masangin Gi Jeong jong hilai mun chu ahung lhung in, Kyungmin chu avo in coffee dona iche ding ahi tin kaimang ding agotai. Chupet in Kyungmin kagin chu building a cheng hon ahin ja uvin, vangphat umtah in police ho jong hilai mun chu ahung lhung uvin, Gi Jeong chu aman kit tauve. Chuin Kyungmin in kot chu akhen hong in, apartment sunga alutna ahile, lupna chunga Hyo Joo chu thisan kai dia ana um agamu in ahi. Alangkhat a, a apartment thah a mi khat in Kyungmin chabi chu adalhahna muna agale koipeh chu ahung kimu in, Kyungmin in agolnu chu hospital a visit agabol chu ahung kimu kit in, mithatpan akeng chu ana at joh dan ahi. Chujouvin Lee in Kyungmin chu agakimupi in, mithatpa in video call a video chu advance a record ana bol ahi tin asei in, aumdan chu Kyungmin in a room adalhah theina dinga mipa chun video call ahin bol joh dan ahi. Chule Gi Jeong chu mimanpa ahi ahilou hetdohna dia DNA test result anga thu u jong aseipeh in ahi. Chujouvin Penguin a kisem security camera chu akivenna dingin ape e. In akile phat in camera chu bang koma atung in, chujouvin convenience store a agache in ahile, Dong Hun chun ahin mu in, Kyungmin in amapa chu apet in ahepon ahi. A building lui a night shift guard pa chun ahin houpi in, mi phalou pa chu amat u hitalou ham tin asei in ahile, a conversation hon chu ahung awkward thim lheh in. Hijeh chun numeinu jong gangchel in athil chohna man sum akipeh jouvin store chu dalhah ding agotai. Hinlah thil khat ahin jah phat in adin atang chet tan ahi. Akinunghei a ahile Dong Hun in $3.20 man mengcha in anehchao packet achoh chu ahin mu in, Chule akhut a punglui khat akibu chu amudoh tai. Chujouvin ama jong gangchal in a room a akile in kot chu akil tai. Chupet in Officer Lee in call ahin bol in, na room sung dalha hih beh in tin ahin seipeh in, aumdan chu Gi-jeong DNA chu mi thatpa a toh akibah lou jeh a jail a pat ana lhadoh uva. Chule amapa chu chomkhat jouva athisa a agamudoh dan u ahitai. Kyung-mun jong kithing pumpum a aum pet in room sunga chun chow packet khat ahin mudoh in, ama jong alungthim jeh chun security camera chu check abol tan ahile, Dong-hun chu room sunga ana lut a lupna noiya akisel chu amudoh tai. Chupet in lupna noiya pat chun khut khat in Kyung-min keng chu ahin man kigo in, hijeh chun Kyung-min jong kot umna lang chu ajam phei in, hinlah kot ahondoh masangin Dong-hun in ahin khen lhu tan ahi. Alangkhat a Officer Lee in Kyung-min phone chu call ahin bol bol jing in, ajeh chu security camera a Dong-hun in Kyung-min chu car a apoh mang chu ana mu ahi. Chule police dang khat in ahin seipeh na a, Gi-jeong chu athi a amudoh nikho mama uva pat a Dong-hun chun ana toh anga a, ana jam mang dan ahitai. Chule Dong-hun chun masang laiya hotel khat a ana toh ahin, hinlah hotel sunga guest khat ana kitha phat na hotel chu close ana kibol a. Chujou a chu Dong-hun chu Seoul khopi a kichonlutna apartment gahna ana pang ahitai. Alangkhat a Kyung-min jong lupna chunga ahung khangdoh in, Dong-hun in ana koi in, chule avon jong pyjamas in ana khelpeh in ahi. Mi thatpan imutna lou ana khaipeh in, chule Kyung-min jah a convenience store a chu ipi dia neihet lou ham tin alunghang in, chule nadei le napotdoh thei ahi tin aseipeh in, hinlah napotdoh a ahile nakeng le nakhut katan ding ahi tin asei in ahi. Chupet in Kyung-min jong hakhut in ahung khu in, Dong-hun in alu agajutpeh pat in, pasalpa bil chu apehpeh in syringe hima chun akhut asutpeh tai. Ama jong lungvai pumpum in room a pat in ahung toidoh in, akengtha ahung umdom phat in kot umna langa chun ajam suh tai. Hinlah kot chu lock ana kibol kit tan ahi. Dong-hun in heicha khat ahin kichoi in, ahin nai tultul tan ahile, aman jong glass hal khat chu kivenna dingin akilah tai. Chupet in Detective Lee jong hilai mun chu ahung lhung in, Kyung-min chu ahin kou tan ahile, Dong-hun in anung lama pat in Lee chu ahin bo in, pistol akichuna hon in meithal chu ijavei ham amei apuh hon tan ahi. Chomkhat jouvin room sung chu ahung thipchet tan ahile, Kyung-min jong room a pat ahung potdoh in, tola heicha chu akimat in, pasal teni chu agahol tan ahile, Dong-hun in Lee chu ana sut agamu tai. Dong-hun in ama jong attack ahin bol got phat in carpet chu akai in, mi thatpa chu tola akai lhu in, meithal chu ala in kaplih ding agot na ahile, meichang ana um tapoi. Chuin Dong-hun in avon in aman in, alu chu tola atan in, heicha chu ala tai. Hinlah numeinu khut chu tan ding agot pet in, numeinu in amaha chu akhut jong in asutpeh in ahile, pasalpa jong alunghang behseh in, Kyung-min chu aman in wardrobe senan anei tai. Chuin wardrobe chu ahung lhu in, ani hon in adalpha tai. Dong-hun khut chu jotpi khat na akitang den in, ahinlah akhut langkhat a chun mat teitei ding ago in ahile, Kyung-min in jong achut toh akhet akop in, hitia akidel pet hon in Dong-hun jong ahung kitoldoh in, akhut teni in numeinu lol chu amehpeh tai. Numeinu in jong pasalpa chu aban in atuh in, nungsot ding agot pet in, pasalpa lu chu jotpi toh asonbet kha in athat tan ahi. Hitichun phat chomkhat jouvin Kyung-min chu hinkho thah ana mang tan, a apartment thah a chun ahung lut in, chule ima abol masangin akivenna dingin lupna noi chu check abol masapen in, hitichun a movie jong ahung kichai peipei tai.